chwla borok manibo kisi sania haisi chwla khe asai phaia mane kaisa buphangni yarung haisi chwla khe asai phaia chwla borok ba yogya samungma khai rabar bwtui rok ma thong yogya chwla borok ba ma khaibo amo actually mi afro sari ang rai romani ta hingkhe tak thangya thungphali hamta so bwtui bangya kom sat bele sungma khe wngkha it's me. Rabar marao o scrap khakjayaba bwtui bwkasa khai pebaisio bwkasa ordek khajak khagui rajakliya bahai hakha tak rabar thoi galok thamkhe alu sma khurui janai kho thangnani blogon no hanang mukha refrigerator alu he phunuk yade hingkhe tak bono tini khe khurlaini hingka hingkhe tak galok baiui ayang bar khedi sma thangni alu ma khurui phiuna chwla borok ba samung bai pailaya khe din ma pa pairok jaka chwla borok manibo kisi sania haisi chwla khe asai phaia hingkhe bo samung sma khaina haisi tani chwla hungjak ba chwla wngkha khoroksa family ro nukhungo chaloknai haisi naitoni haisi last jora naithokya ma wngmwnai hapha tei tangkhaine bwihai test khe chak phunukmaya ba rabar bwtui thuma ro hairo wngkha bwihai test khe monai kothok khe chakmaya ba angla haphano please support me support khai tongbai jadi noni support nango teibo video naithok phano sabrang phunuk tongmanai thaita noni support bai like comment share tei subscribe khairok haisi dolrok hingkhe lawat thungbaiui nono phunuknai do bwswk tini ni mankha bwswk boyong wngkha phunuknai so naitoni galok bai tui wngtong tabukhe naitoni kosto tong haisi rabar phone dalogoni onek kosto chwla borok amo hai samung ragrok khaima kosto tong haisi kanjong saktharwui tagni chwrai rok poribaidi class 10 12 pass wngkha khe SSC apply khaibai jari haisi chini bukung barani mole lekha rimoi tei chakri manai khe bwtai kom ta manbangui
SSC डिफेंसर बायनाय जेखम क्लास 10 पास हा 12 पास हा माने SSC ओ से खाबो एप्लाई खालामो ताके लाबार गालक बायबाय नाव थांतो हाता नाव थांगै माइरक जावै हाय आलु खर'नि माथां पेनाय गोसोआ नायथां सगै फननाय का आलु नाव माइरक जावै ना आलु खरस नाय के ani o sabat tong thai mokara masa tong bono take phiog rois nai bolongo thangai phiog roi pisna alu bagan sini kaijadi thangai phiog roi pisna ta kok sadi kuchi kok sadi hero kok sagardi an channel no aibon channel no subscribe like comment share khadin sadi dore sadi aro sadi camera naiwe dore tak bono phiog rosni thangnani video no nuhana bono roin to mani inke tabo khana phiog roi pisna ta ke nai don hasi aro alu kaijago sobai phono pisna tabo ke sini labar machine jara sakla sini labar machine aro ma pepper paika hasar ma phaibe alu kaijak bolang digi singke ba ke makhra ro phaibe khur phaibe amani buma tira khur bai hey naidi niamana khatang jaglang na niamana khatang jaglang bosta ro pale liya ka alu tajo nahi toy feman bosta ro nai to nahi video no lazara naidi nai tho fana nai guys makhra phiog nai mani na phiog liya ta man khe kaka ripis nai sao bori nai pung sao ano phalo diri nai sao apana rang baya hai phirin hai rang rang nang ya kaka hai nai ke bari di ka hi roi ra ta ke lo to phro ro sa khonu phain cha busuk to kha asuk sin no se hot buri de tangka kha sala ka bunyo ron ya pa anglen no ro bukan ke tong ya ba ada ro kan ke ro cha ro ma ya khana hin kaka na bori nahi sama ba ristum hi roi ra ka ke so nai tan ta ba alu o sogoi phono pis thang tong hai alu bagan ma nai tong ke sin pitra to sha para ak bang man hai horo polo bai thuklu hang ke hai pa blai ke bang ma flat ma soi phorok ba hai ta sastika fast ma sing hadro ba hai karpuro gas kar Japan puthi ro ajer ka jak ro kesma polo bai thuklu hang ke hai togle kheri hok tong hai thuklu kes balang khaba hai ma ko mota ba paisa la ta apa khatil rong za rong ke ma ko gas kan kar phuro ma sam chuma thangani phro yang tola digi saroi manis 15 kg ma baila khatilo kar phusini si 23 kan de 24 kan tang ke tag bus khatilo rong sarang ke manai ta horo ma nai sing ya ma osi ke nai ton hai si video no lazara nai ton hai si nai tho ya pha ma na le na hai ro ka boss ta kaisa ta ja alu dawan alu khorwa ni si ma ba ke nai ton hai si ta ke sok phaila aro tei kaisa bar khe na ta pitra tei sa bar khe sab tei bar han ke ram ke ta nai la bosa bisi ko ma sa ko la ta sire ke hai mal
tự xưng ha tăng lên cái hành gì 앞으로 그래 프마드나 아서더라 서코이 마싱이 얼어져라 아가씨 아양 디기 하이 그라키 카르발랑 켜봐 탕 마레 플랑코 오모스 아이탄 했지 석팔라 다 오케이 다라 때려 골라있어 다라 때려 봤어 있죠 골라있다 골라있다 버럭은 땅뭐 골라있다 따박 알로 골라있다 나이트 하시 라스더라 betul ya soto ya itu mau phải cơ cái hàng bột tao bọc alo khô bữa ăn này tụi này khô bay là hàng tao bọc không khác sắp à anything khác bỏ khô chút này sắp tung tung nè tin video nak like comment share kadi next video malah episode